tsawra hkungga ai, mungdan gara mungdan shinggan kaw nga nga ai kanu kawa hpung masha ni hpe shawng nnan ni ngwi pyaw nga mu ga, ngu na shawng shakram dat nngai law. Karai Kasang a chyeju hte dai ni online mungga hku na htawn tsun na hkaw hkang lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai, lit shatsam ai KBC mungdan magam dap hpawn wa hte komiti ni yawng hpe mung nachying wa chyeju dum ai lam shawng tsun mayu hku re. Dai ni ngai hku na nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte a mungdan hta gaw yawng chye nga hte maren, majan nhpan byin nga ai majaw, yawng gaw myit ru myit tsang, ru yak jam jau hkrum nga ahkying ten re. Dai sha n-ga, anhte a sha n re, mungkan mungdan shara shagu mung majan byin ai ni mung nga ai, nkau mi gaw, du hkra ladaw a majaw hka muru kaba byin ai lam ni nga, nlang nawng nawn byin ai lam ni nga ai, kahtet kang ai lam ni nga ai, sharaw wan hkru lam ni nga ai, ana zinli amyu myu ning re byin ai lam ni mung nga ai, ning re lam ni a majaw, anhte shinggyim masha gaw hkrit tsang nga ai hku na, myit ru ai hku na, malawng gaw shani shagu na asak hkrung lam hta dai hku byin taw nga re. Rai timung, dai ni Chyum laika sara kaba ni, Chyum laika hpe tsawm sha htum le htum lau sawk hti nga ni sara kaba ni tsun da gaw, shanhte Chyum laika hta yu shaloi gaw, anhte laning mi 365 ya nhtoi hta daram nga ai rai yang, Chyum laika shanhte mu mada gaw, dai myit hkum ru hkum tsang nga gaw, 365 n-ga rawng ai, nga na, shanhte dai hku na tsun da nga ma ai. Dai hpe yu shaloi gaw, dai ni anhte shani shagu na asak hkrung lam hta anhte gaw, yup ai, rawt ai, lu ai, sha ai, hkawm sa, myit mang ai, galaw gun hpe aten shagu gaw, Karai Kasang hte rau rau anhte asak hkrung ra nga ai, shi hpe galoi mung dum nga ra ngu hpe mung, anhte dai hku na sharin la lu hku re. Dai Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Shakawn Kungdawn 62, kaji 5 kaw na 8 du hkra hpe mung kachyi mi hti mayu hku re. Nye a myit masin e, Karai Kasang kaw asim sha nga u, shi kaw na nye a myit mada shara pru nga ai. Shi chyu sha nye a lunghkrung, nye a hkye hkrang la ai lam, nye a langchyi rai nga ai. Ngai shamu shamut ai n hkrum na nngai. Nye a hkye hkrang la ai lam hte nye a arawng sadang Karai Kasang hta rai nga ai. Ngai hpe n-gun jaw ai lunghkrung hte nye a shingwung shara Karai Kasang rai nga ai. Ndai gaw, Dawi hkawhkam mung shi mung, shi a asak hkrung nga ten hta, ru yak jam jau ai lam, myit tsang ai lam ni amyu myu shi hkrum lai wa hku re. Dai shaloi gaw, shi mung hpang jahtum gaw, shi a ru yak ai jam jau ai lam, myit ru myit tsang ai lam gaw, Karai Kasang kaw sha, shi a myit jasim na lam Karai Kasang kaw sha nga ai ngu hpe, ya ndai mungga hta anhte hti shaloi mu lu hku re. Karai Kasang gaw anhte a lunghkrung, anhte a langchyi rai nga ai, anhte hpe n-gun shaja ya wa rai nga ai, anhte a myit hpe shamu shamut shangun ai wa n rai, Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun shaja ya wa re ai. Anhte hpe galoi mung n-gun jaw wa, karum la wa re ai ngu hpe shi ndai mungga hta lakap nna, shi n-gun la lu lam hpe mung anhte mu lu hku re. Ya dai ni, anhte a mungdan hta, dai ni, lai wa sai 150 ning ra maga de, anhte a myu sha ni, ndai mungdan kaba lahkawng Miwa mung de Gala mung gaw, kachyi sha re ai amyu ni hpe, ning ai na Karai Kasang mungga nli sa gat hkai ai, Karai Kasang shangun dat ai, ndai sasana sara ni, dai ni anhte gaw ning ai mungga sa gat hkai dan ai, ning re ai majaw, Karai Kasang a masing gaw lai wa sai 1877 ning, ra shawng de kaw na mung sasana nkau mi numshawn shaw hku na sa mu mada lam ni nga lai wa sai. Dai kaw na grau na ya sasana sara kaba ni, ndai dinghku hte re ai ni marai 14, dinghku hte n re ai ni 13 ning rai nna, anhte kaw sa du na sasana nli gat hkai da majaw, dai ni anhte galu kaba wa ai, nang gaw Karai Kasang a masing, anhte katik katak hpa n dum n dam re kaw na, Karai Kasang gaw anhte hpe lata la shaga la lam masing dai nga chyalu re ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, 1 Petru daw kaba 2 kaji 90 kaw mung hpa baw tsun da nga ta nga shaloi gaw, nanhte chyawm gaw nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai, nga na, nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la manit dai, nga na, Karai Kasang a mungga hta, 1 Petru daw kaba 1 kaji 20 hta mung, dai zawn nga tawn da dai gaw, dai ni anhte ndai mungdan kaba lahkawng nga na, Karai Kasang a yaw shada lam masing mung dai hku anhte hpe, dai ni galu kaba wa na, ndai Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, dai ni anhte hpe lata la ai, anhte hpe jai lang nga ngu hpe mu lu hku re. Bai lai wa sai, anhte tsawra hkungga Reverend Doctor Lahtaw Kum Se, shi garai n woi wa shaloi, 4-5 ning ram kaw na shi hpa baw tsun ai ta nga shaloi gaw, buffer nga, ndai buffer nga gaw, dictionary kaw chyaw gaw, mungdan kaba lahkawng lapran na, mungdan kaji hpe tsun ai re nga, timung, Sara kaba Doctor Lahtaw Kum Se shi tsun mayu gaw, buffer nga gaw ndai namsan, anhte namsan chye tai ra ai, dai ni Miwa mung hte Kala mung dai mungdan lahkawng lapran kaw nga re majaw, anhte gaw namsan chye tai ra, dai mungdan kaba lahkawng hte anhte gaw chye hku, chye hkau, chye kanawn mazum nna, mung masa lam n nga, sut masa lam, ga yum ga lam n nga, lam shagu hku na, anhte a mungdan gaw Karai Kasang jaw da ai, manu dan ai, ja lung seng, nhprang sutgan, hkum hkum, anhte kaw nga nga ai, dusat dumyeng, hpun kawa, manu mana, manu dan ai shara kaw dai ni Karai Kasang anhte hpe, ndai zawn e masing jau jau kaw na tau hkraw nna anhte hpe shara jahkrat da ai, ndai gaw anhte galu kaba wa na matu, dan dawng wa na matu, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan na matu, Karai Kasang a masing jau jau kaw na jahkrat na dai hku, anhte hpe dai ni shapyin sai re. Dai majaw Sara kaba Kum Se tsun ai mung, namsan chye tai ra nga, dai ni kaja wa, anhte mungdan mung masa ni galai shai wa ten hta, dai ni anhte dai zawn re mungdan kaba lahkawng hte grau na, mung masa hku n nga, sut masa, ga yum ga n nga, lam shagu hku na, anhte a manu dan ai sutgan ni hpe anhte atsawm sha hkang tsing, jum tek tawn da na, anhte atsawm sha, ndai gade nde na mungdan ni hte anhte gaw matut mahkai na, ga lu ga sha lam, galaw lu galaw sha lam shagu hku na, anhte gaw grau sup hprang galu kaba wa na, ndai lam ni anhte hpe Karai Kasang a yaw shada lam mung dai hte maren, Sara kaba Kum Se tsun ai mung, anhte gaw namsan chye tai ra ngu mung, dai hku rai nga. Dai ni anhte ningbaw ningla ni mung, mung masa chye ni mung grai nga wa sai. Dai ni du hkra, mungdan kaba hte ning rai na rau, htingbu rau nga let, chye kanawn mazum, chye nga, chye pra hkra, chye woi nga ngu gaw, dai ni anhte a ningbaw ningla ni mung, mung masa mung grai tsaw wa ahkying ten rai nga sai. Dai majaw gaw, dai ni anhte maigan mungdan de hpaji sharin nga ni rai timung, masha hta dawn jan hkra, chye hkra anhte sharin la na grai ahkyak ai. Bai, hpaji n sharin ai ni, magam bungli galaw nga ai ni, lam amyu hku na magam bungli galaw nga ai ni rai timung, tinang matu sha n rai, tinang pyaw lam a matu, lu lawm lam a matu sha n rai, anhte galaw ai magam bungli ni gaw, hpang de dai ni anhte mungdan de, mungdan kaba lahkawng lapran gaw anhte galu kaba wa ahkying ten na anhte grai jai lang ra na re, hpaji chye ai hku na, mung masa chye ai, hpaji chye ai hku na, mungdan hte up hkang chye ai hpaji, lam amyu myu hku na le, sut masa hku na n nga, ning re ni anhte gaw, dan re, maigan de dai ni anhte sharin la hpaji ni, galaw hpaji ni gaw, dan re gaw, dai ni anhte gaw jai lang asung shawn na, dai mungdan kaba lahkawng lapran gaw, Karai Kasang a yaw shada masing anhte hpe jahkrat da hte maren, mungga hta anhte hpe lata la da sai hte maren, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, anhte hpe dai hku na masing jahkrat da na, anhte hpe dai ni dai hku woi awn galaw sa wa nga hte maren, anhte gaw kaja matut na mung, ndai lam ni hpe Sara kaba Kum Se tsun ai, namsan tai ra ngu ndai ni hpe mung anhte grau na hkawn na, dai ni anhte gaw chye nga chye pra chye asak hkrung ra na ga ai, ngu hku na, ndai lam hku na, dai ni anhte tsawra nu wa ni hpe, mungdan kata, mungdan shinggan nga nu wa hpung masha ni hpe, mungga lakap na ndai hku na, ngai hku na, dep lu daram hpe n-gun jaw dat nngai law. Yawng a ntsa e Karai Kasang shaman ya u ga. Chyeju kaba sai.